Almost ເລີຍ ຫິວແລ້ວຄ່ະ. ວ່າ somebody ກິນ French fry ເດ້ເນາະ. Yep. No wonder ມັນ Coffee and French fry. ມັນກິນ coffee ມັນກິນ French fry. No wonder ມັນໃສ. Yep. Otherwise ມັນ cranky ກ່ອນເຮົາແລ້ວນະ. Yep. Arrive at Top Gun Seafood. ປ້າ Top Gun ພຸ້ນນະ. Yep. That's what it's called. Yep. ປະໂທ້ ອຸ້ຍຕາຍ Top Gun ຕາວັນ Top Gun ແປວ່າຫຍັງລູກ? Can you translate that? Top Gun, what is Top Gun mean? The best of the gun. Gun ແປວ່າຫຍັງ? ປືນ. ກໍວ່າ the best of the ບອກໃຫ້ແປເລີຍວ່າ the best of the gun ອີກ. ມຶງແປຍັງໄງວະ? ແປໃຫ້ຕົງຄຳຖາມໜ່ອຍເວີຍ. ອ້າວ Top Gun ແປວ່າຫຍັງ? The best. Top Gun ແປວ່າອະໄລ? The best of the gun. The best of the gun. Oh, thank you for that. Wow, you draw, what you drawing? ເພິ່ນ ເພາະວ່າກຸ້ງຍັງນັ່ງເບິ່ງຟຸດບອນ ມາບອກພວກໄອ້ຕຸ້ຍອີ່ຫຍັງ. Stop looking at me. ຖ່າຍ entrance ໄໝ ລິດ? Right here. Newcastle Golf. No, ໄປໄວ້ໂພດຢູ່. What you doing? I draw my leg holding the camera. Wow, ຕາວັນ you good job ລູກ. You smart. Keep practice, okay? Keep practice and then you're gonna be like, oh, smart girl. You're gonna be talented. Go to a what? American talented, talent ຫວາ? Talent. Yeah, that's you. ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່ ແມ່ລິດຖາມ ແມ່ນບໍ່? Turn left. You have to speak out. ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ໂດຍ ໂອເຄ. I have tiny legs. And you have a tiny leg? Yeah. You mean Merit have a big leg? Yeah. Oh my God, you say I'm have a big leg? Good job, ຕາວັນ. Wow, you're smart. You draw Merit hold the camera. Merit have no butt, huh? ຊື່ຈຶກ like ໄມ້ກາງເຂນ. Oh, it's a nice day, it is. Yeah. Totally nice day today. Today nice day. Oh. ງາມກວ່າມື້ວານນີ້ຊະ. ງາມກວ່າມື້ວານ. ວັນນີ້ກໍດູສວຍດີ ແຕ່ວັນນີ້ສວຍກວ່າເມື່ອວານ. ເມື່ອວານກໍດູສວຍດີ ແຕ່ວັນນີ້ສວຍກວ່າເມື່ອວານເນາະລູກເນາະ. ໃກ້ຈະເຖິງຫຼືຍັງ ຮ້ານອາຫານນະ? Hurry up, ma'am. Got it. Listen ແຕ່ແມ່ລິດນີ້ແຫຼະເນາະ. ຢູເຄີຍພາມີມາແດ່ແລ້ວຫວາເນາະ? Have you taken me here before? Never. I put I don't think ຮະ ມີບໍ່ມາ ບໍ່ເຄີຍມາເທື່ອເນາະ. ໃຊ່ let's see, let's see. You have done yet? You done yet? Look, let me see. You done yet? ອັນນີ້ແມ່ນຮ້ານອາຫານ Top Gun. ກິນ Lucky number. 96. ໄປຊື້ lucky number. ອັນນີ້ my mother. Okay, number 33. Look at the lobster. I think this is my first time. At least I think my first time, no? Yeah, you. But we came before. I think you took ຍຸມາຫາກະພາມີມາ. It's your first time? I don't think this is my second time. This is my first time. We moved from Chinatown, Seattle to here. Long time. ພາວີມີເຄີຍໄປຢູ່ Chinatown ຢູ່ພາໄປ ຢູ່ໃຕ້ພາໄປ. So you done with your drawing, ຕາວັນ? Okay, let me see. ຕອນນີ້ກຳລັງ ລໍທານອາຫານຢູ່. We came to have dim sum. Long line, huh? Yeah. Show to the world what you drawing. Number 28. Oh, can you tell me who is in there? 28. Get inside, please. Okay, number 16. ນະ. Oh, yeah, good job. Okay, follow your mommy and your daddy. Come on, ahead. Sit down over here, Tawan. Your mommy over there. Oh, you. Why long line, no? Because it's at the top of the gun. Top of the gun. We're gonna find out. We're gonna find out top of the gun. That's the reason why it's long line. It's the top of the gun. ເວົ້າຕະຫຼົກແດ່. Can you explain for me a top of the gun mean? It means, Can you help your mommy describe? ຖ້າເປັນປືນນະ ກໍຕ້ອງປືນທີ່ ດີທີ່ສຸດ ດີທີ່ສຸດ. ໂອເຄ. ແຕ່ຖ້າເປັນດິມຊຳກໍດິມຊຳ ດີທີ່ສຸດ ຮ້ານດີທີ່ສຸດ ເປັນອາຫານ ເພາະວ່າມາທານດິມຊຳວັນນີ້. Okay, you said the if ຖ້າເປັນດິມຊຳ is the best. ກູຈະ find out ວ່າມັນຈະອະລ່ອຍແຄ່ໄຫນນະ ພວກເຮົາມາ find out ນະ ແລ້ວເຮົາຈະມາ try ດູວ່າມັນຈະອະລ່ອຍແຄ່ໄຫນ. ເຮົາກໍເຄີຍມາກ່ອນ ເຄີຍມານານແລ້ວ. Where's Dad? Yeah, ພວກເຮົາຈະໄປ find out ວ່າຈະອະລ່ອຍແຄ່ໄຫນ. Well, the name ເພາະວ່າເຂົາເປັນຄົນທີ່ໄປກິນອາຫານຫຼາຍຮ້ານທີ່ສຸດ ฉัນກໍຕ້ອງ listen to her ແຕ່ວ່າฉัນຈະ find out ວ່າອະລ່ອຍແຄ່ໄຫນນະ ເພາະວ່ານາງຊອບໄປກິນອາຫານທຸກທີ່ ເລື່ອງທີ່ ຖ້າເລື່ອງອາຫານຕ້ອງຖາມນາງ ເພາະນາງເປັນ expert. ກໍລອງດູນະ ວ່າມັນຈະອະລ່ອຍຫຼືໄມ່ອະລ່ອຍ. ເຮົາມາ find out ກັນວ່າມັນຈະອະລ່ອຍແຄ່ໄຫນນະ. ມາກິນນຳກັນເດີ ກິນມານຳ ກິນນຳກັນເດີ. ມື້ນີ້ມາລອງອາຫານຢູ່ Top Gun ຈີນເນາະ Factory Island Factory Mall. ອາຫານຈີນເນາະ. ເອີ ອາຫານຈີນ ມາລອງດິມຊຳ ບໍ່ໄດ້ມານານແລ້ວ so ມາອີກຄັ້ງໜຶ່ງ so ມາລອງຊີມນຳກັນເດີ ວ່າ ມາລອງກັນ ມາລອງ best gun ມາລອງປືນນັ້ນນະ ປືນທີ່ດີທີ່ສຸດ. ເພາະວ່າຊື່ຮ້ານອາຫານຊື່ວ່າ Top Gun. ມັນມີປືນ ແປພາສາລາວກໍແປວ່າ ມັນຊິມີປືນບໍ່ແຖວນີ້? ປືນທີ່ ທີ່ດີທີ່ສຸດ ທີ່ດີທີ່ສຸດ. ຊື່ຮ້ານອາຫານເດີນີ້ Top Gun. ຄັນກ່ຽວກັບອາຫານກໍແປວ່າອາຫານຈະດີທີ່ສຸດເລີຍ. ຄັນກ່ຽວກັບອາຫານນີ້ ມາກິນດິມຊຳນີ້ກໍ ອາຫານທີ່ດີທີ່ສຸດ ມັນຕ້ອງ ໃຫ້ອະລ່ອຍທີ່ສຸດ ເພາະວ່າຢູ່ນີ້ ອະລ່ອຍ ຫຼື ດີທີ່ສຸດ. ຖ້າ number ທັງ 96 ອາຫານແຊບທີ່ສຸດ. ເຮົາຈະມາພາກັນໄປ check it out ວ່າມັນແຊບສ່ຳໃດ ໂອເຄ. ຍັງນານຢູ່ ເພາະວ່າ number ຕັ້ງ 96. ເອົາ ເບີນັ້ນຕົວນັ້ນເລກ lucky number ມື້ແລງເຮົາຊື້ເລກ. ຕາວັນ you hungry ບໍ່ລູກ? ເອົ້າ where you drawing ລູກ? Oh, my poor baby ຫິວເຂົ້າ. ກຳລັງຫິວເຂົ້າຢູ່. ແນ່ sorry long line ຈັກໜ້ອຍກໍຮອດ line ເຮົາລະລູກ be patient ລູກ ຕ້ອງພາກັນມີຄວາມອົດທົນ. ຄວາມອົດທົນຢູ່ທີ່ໃດ ຄວາມຈັງໄລຢູ່ທີ່ນັ້ນ ໄມ່ໃຊ່ ຄວາມຫິວຢູ່ທີ່ໃດ ຕ້ອງມາທີ່ນັ້ນ. Finally ດິມຊຳ. ອ່າຮະ finally ໄດ້ກິນອາຫານນະ ມາລອງວ່າ Top Gun ມັນຈະອະລ່ອຍແຄ່ໄຫນ. ລອງຊິມ ລອງຊິມດູ. ມາເລີຍ ມາກິນນຳກັນເດີ. ຈະທຳອະໄລເຊັດເຊີ? ຄົນ ຊິວໄໝຄ່ະ. ຄົນກ່ອນເນາະ ຄົນບັກເຜັດໃສ່ ຄົນ ຄົນນັ້ນໃຫ້ມັນ Soy sauce and chili paste. And this ຊິວໄໝ. No fork, but ລອງດູນະ ເບິ່ງເດີ. ແຊບບໍ່ຫຼືບໍ່? ແຊບ ແຊບ. I like that you open your mouth, man. Ooh, look at that. You make me hungry. Make me hungry now. Yeah, Top Gun ຫວາ? It's Top Gun. ເອົາໄວ້ເຮັດຫຍັງບັດນີ້? ເລີ່ມທານອາຫານລະ. ມັນຈະ ຈະກິນອະໄລກ່ອນ? This is a tripe. Tripe and ເຄື່ອງໃນງົວ right? ເຄື່ອງໃນງົວ ເຄື່ອງໃນງົວເດີ ເບິ່ງເດີ ເຄື່ອງໃນງົວ ວ່າມັນຊິແຊບບໍ່? And you got the wrong side. ໂອ້ ຕາວັນກິນຫຍັງ? ຊູມາ Shrimp ball. Oh, what they call shrimp ball? ບໍ່ You touch that, oh, look at you. ກິນເປັນຕາແຊບແທ້. Can I get forks? ໂອ້ ຕີນໄກ່ yeah ຕີນໄກ່ because ຂີ່ບໍ່ເປັນ ນິ້ວນາງ ເລັບມືນາງ ເລັບມືນາງ. ເອົ້າ ເລັບມືນາງ ເຫັນບໍ່? ຈະກິນໃຫ້ເບິ່ງ ເລັບມືນາງ. ອ້າວ ອັນນີ້ແມ່ນອີ່ຫຍັງເກາະ? ໂຕຟູ ໂອ້ ມີກຸ້ງ ໂຕຟູຫໍ່ດ້ວຍໝູ. Thank you. Thank you. ຈະກິນໃຫ້ດູ ຈ້ຳນຳໄດ້ບໍ່? ຄິດວ່າຊອດບໍ່ໄດ້ ໂອ້ ເລີ ເອົາ taste ເອົາ. ຮ້ອນ ຮ້ອນ. Oh my God. ຕາວັນ you say. Okay. Good enough. Yes. ອັນນີ້ມັນຫຍັງ ມັນຫົວຂວັນເຮົາອີກ ມັນພວກ server. It's not that easy with only one. Use a fork ເອົາ ຕາວັນ use a fork ລູກ. Where is it? Use a fork. ແມ່ລິດຍັງ use a chopstick ບໍ່ເປັນ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ. Top Gun ອີ່ຫຼີວ່ະ ຫຍັງເກາະ Top Gun ປືນຫຍັງເກາະ ປືນກູດທີ່ສຸດ. The food ຕາວັນ How's the food? Good. ອ້າຍຂ້ອຍກໍກິນ ສາມພໍ່ແມ່ລູກພາມາ. Thank you ເດີ Thank you so much. My day off. ສາມພໍ່ແມ່ລູກ. This is my family, yeah. This is my family. Thank you for took me here. My goddaughter ມັນເຮັດຫຍັງຢູ່? Goddaughter ເຮັດຫຍັງຢູ່? Honey, when we eat, we eat. Eating ນະລູກ. Can we shut it down? One minute to take the phone away. Thank you. Eat first. Thank you ລູກ. Thank you to take me here, okay? My day off. You make my day off so worth it. If I know, like, I should have the day off for a long time ເນາະ. ເຄື່ອງໃນງົວພວກເຈົ້າ ເຄື່ອງໃນງົວຢູ່ປະເທດອາເມລິກາ ເຂົາຈະເຮັດໃນຮ້ານອາຫານຈີນເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍອັນນັ້ນ ຕິ່ມຊຳແມ່ນຈີນໝົດເນາະ. ບໍ່ແມ່ນສ່ວນຫຼາຍແຫຼະ 100% ເນາະ. ເອີ It's from them. ຢ້ານເນາະ ຢ້ານແບບ copy ຫວຽດກໍຕ້ອງເປັນຫວຽດຈີນ. ເອົ້າ Show them how to eat your shrimp. Show them. It's yummy. Come on. ຢູ່ Can't talk. Oh, okay, sorry. Cannot talk. Must be good. That's why you cannot talk. Cannot talk because I have to And we have the veggie that What? Not green bean, the other one? Bok choy? You have bok choy? Bok choy ບໍ່ມີລາຄາເລີຍຄ່ະ okay? Okay. Can I have a Honey, you want a ຊາເມັນ? No, the noodle. Noodle, yeah. ຊາເມັນ. ຊາເມັນ, yeah. Thank you, ma'am. No, no, I'm fine. Just one bok choy, okay? Okay ເລີຍຈ້ະ. Thank you. You like it, tofu? Ooh, you have noodle. No more. ມັນເປັນໄຟ. It's okay. It's okay. The soy sauce can go with it. ອັນນີ້ຊາເມັນ. ຊາເມັນ, yeah. For me, ຊາເມັນ, it doesn't have another name. For me, ຊາເມັນ, okay. ເວົ້າກັບມັນ. Oh, thank you. Oh, yes. Please. We want to order bok choy. Bok choy. I think she gonna tell them, right? No, not bok. It's not bok. Bok choy? Bok choy. No, bok choy. Bok choy. Oh. Okay, thank you. Bok choy ຫວາ? ໂອ້ ເພາະວ່າຄິດວ່າແມ່ນ bok choy. ຜັກບົ້ງ ນາກັບຜັກບົ້ງ. No, bok choy ເປັນຜັກກາດນາ. ໝົດລະ ກິນກ້ຽງ ວັນນີ້ຈະດື່ມກັນ. Tea. Cheers. Cheers. ຕຳ ຕຳທີ. ຂອບຄຸນນະທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມຊົມ. ນີ້ລະເປັນວັນຢຸດຂອງສັນ ຕ້ອງຂອບຄຸນ your family. Don't forget to subscribe, share, like. Bye. ແລ້ວເຈີກັນ.